Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan menjelaskan aliran kelistrikan pada sistem horn. Kurang ngomong. Yang pertama, pada ketika switch ditekan dari baterai menuju ke fusible main 2.0, lalu masuk ke konektor 1B, ada penerbangan belok kiri, lalu masuk ke 10 ampere horn melewati pin 1, lalu keluar melewati pin 2, lalu masuk ke konektor 1. Yang pertama, pada saat switch ditekan dari baterai menuju ke fusible main 2.0, lalu menuju ke pin 1B, lalu ada percabangan belok kiri, masuk ke 10 ampere horn melewati terminal 1, lalu keluar melewati terminal 2, lalu menuju ke pin 1, lalu ada percabangan belok melewati kabel red yellow, lalu sini masuk ke horn relay melewati terminal 2, lalu keluar melewati terminal 1, lalu masuk ke pin 1 ke bawah, masuk ke konektor 1 ID1, lalu masuk ke H9 horn switch melewati terminal 1, lalu ke masa yang menyebabkan kemagnetan di kumparan dan switch di sini terhubung. Lalu dari baterai menuju ke fusible main 2.0, lalu ke pin 1B, lalu percabangan belok kiri, lalu masuk ke 10 ampere horn melewati terminal 1 dan keluar melewati terminal 2, lalu menuju ke pin 1, lalu ke atas ke sini ke bawah, masuk ke pin 1, lalu masuk ke horn relay melewati terminal 3, lalu keluar melewati terminal 5, lalu masuk ke pin 1, lalu ke bawah melewati kabel red black, lalu ke H5 H6 horn low, lalu ke bawah, lalu ke masa yang menyebabkan horn low berbunyi. Seterusnya yang high sama alirannya kayak tadi, dari horn relay lalu ke pin 1, lalu belok kanan melewati kabel red black, lalu ke konektor ID1, lalu ke bawah, lalu ke H3 H4 horn high ke bawah, lalu ke masa yang menyebabkan horn high berbunyi. Masih ngomong anjing.